¿cuál es el concepto de la vigilancia epidemiológica? Podemos decir que constituye todo un sistema que permite conocer mantener la información permanente sobre el comportamiento de las enfermedades en un contexto que va a interaccionar entre un agente causal, un medio ambiente y un huésped. Y decimos que es una información permanente, ininterrumpida. ¿Con qué fin? Bueno, queremos prevenir. O sea, no tenemos la enfermedad en la zona y no queremos que entre, o queremos controlar, ya tenemos la enfermedad y no queremos que se expanda, ya sea en otros establecimientos o en otra categoría de animales, y queremos erradicar. O sea, primero tenemos la enfermedad, bueno, entonces la tengo que controlar. La tengo que controlar en el espacio para que no se difunda, la tengo que controlar en el número de animales, la tengo que controlar en la intensidad, según todo esto sea el tipo de enfermedad que se trate. Y a posterior decimos, bueno, ahora la tenemos controlada, sabemos cómo se comporta la enfermedad en este lugar, entonces vamos a erradicar. La erradicación comprende que la enfermedad no existe, ni clínicamente, ni la puedo demostrar por métodos como la serología o cualquier otro método indirecto, durante un tiempo determinado. Para esto hay normas internacionales o nacionales que nos permiten decir que la enfermedad se encuentra erradicada o no. Y siempre hablamos de una interacción entre el agente, el medio ambiente y el huésped. Esta interacción va a permitir que exista salud o que exista un estado de enfermedad. De este equilibrio, que es un equilibrio inestable, va a depender que existan estas dos situaciones. El agente por sí solo no podrá actuar si no hay un huésped susceptible, si no hay un medio favorable, o que se encuentre ese agente en una determinada concentración, con un nivel determinado de patogenicidad, etcétera, etcétera, para que esta tríada, que llamamos la tríada epidemiológica, pueda darnos como resultado, repito, salud o resultado enfermedad. La vigilancia epidemiológica tiene que tener objetivos, y hay objetivos operativos de una de las enfermedades, ya sea endémica o sea enfermedades que normalmente tenemos en esa zona o en ese país o en ese establecimiento, o enfermedad emergente, o sea enfermedad que se ha dado como ya desaparecida en ese espacio y luego por alguna causa determinada vuelve a emerger, vuelve a aparecer. O simplemente es una enfermedad que nunca la hemos constatado y entonces es una enfermedad que es exótica, ajena a la región, por lo cual se la considera exótica. Luego tenemos que evaluar como otro objetivo las tendencias en su comportamiento en la interacción. Realizar estudios retrospectivos, o sea, para atrás, prospectivo, la posibilidad hacia adelante que puede suceder, dado condiciones ambientales. Esas condiciones ambientales no solo son climáticas, son las condiciones económicas, las condiciones productivas que hace que una zona que haya tenido un determinado tipo de explotación se transforme en otro periodo o en otro tipo de explotación, con lo cual las condiciones de contacto animal-animal aumentan o disminuyan, y hacer un estudio del día de hoy, un estudio de prevalencia. ¿Cuáles son las enfermedades prevalentes esperables en esa zona? O sea, ¿qué nos pasó para atrás? ¿Qué nos pasó actualmente? ¿Qué nos está pasando? ¿Y qué nos puede pasar en el futuro? Indudablemente las condiciones económicas y climáticas afectan notablemente la perspectiva de esperar una determinada enfermedad. Y esto nos permite otro objetivo, que es evaluar los riesgos de ocurrencia. ¿Qué riesgo tengo? ¿Para qué?
todo el objetivo final, ¿qué es? Objetivo de prevenir, objetivo de controlar u objetivo de erradicar. Tenemos para esto métodos y podemos decir que hay 5 métodos y quizás exista alguno más. Uno es la declaración obligatoria, que ahora lo vamos a tratar. Otro es la observación de puntos críticos, de puntos estratégicos, y otra es la observación de animales centinelas o establecimientos centinelas. El cuarto es las encuestas, los censos, los registros, y el quinto es el estudio de focos. En el estudio de declaración obligatoria va a depender del nivel de ganadero por un lado, el nivel de eficiencia para detectar situaciones de epidemia por parte del servicio oficial y proceder a rápidas soluciones. Otro es el entrenamiento y la participación del veterinario privado y su integración al sistema de vigilancia epidemiológicas. Para todo esto vamos a necesitar indudablemente un nivel de capacitación a nivel de ganaderos, que el personal de campo y los dueños de campo, los capataces, sepan qué tienen que ver, cómo es la enfermedad que estamos buscando, o bien que digan, mire, encuentro un determinado grupo de animales o determinado animal con tal problema. Es un problema que a lo mejor es individual o es un problema que a lo mejor en el futuro se convierte en un problema poblacional. Entonces, para esto tengo que tener un muy buen entrenamiento, tener los manuales para ver fotos, por ejemplo, de animal enfermo de tal o cual enfermedad que nos interesa estar diagnosticando, y el veterinario privado, que por supuesto tiene que tener un excelente nivel de capacitación, incluso para integrarse a los servicios de vigilancia epidemiológica. La vigilancia no lo puede hacer solamente el servicio oficial, que en nuestro caso es el SENASA. También el veterinario privado tiene activa acción en cada una de estas cosas. Entonces, para eso tenemos que tener al veterinario acreditado, o como querramos llamarse, que se encuentre él realmente conceptualmente integrado. Esta es la palabra, integrado. No que es un problema del SENASA, o que es mi problema, o es un problema de establecimiento. Es un problema de todo, porque todas las enfermedades traen distintos tipos de consecuencias, ya sea a nivel económico, a nivel de consumidor, a nivel de los servicios oficiales, a nivel de las enfermedades que hacen a la salud pública, etcétera, etcétera. Tenemos que ver el otro nivel, que es la observación de puntos estratégicos, porque no siempre podemos estar en todos los campos. ¿Cómo podemos llegar a mensurar si una enfermedad existe o no, y si hay muchos establecimientos que están siendo afectados? Bueno, como ejemplo, podemos decir que podemos estar en los mercados de concentración y venta de animales, y ahí nos podemos dar una idea si llegan animales enfermos, qué cantidad de animales enfermos hay, de dónde están viniendo, del este, del oeste, del norte, sur, de establecimientos grandes, de establecimientos pequeños, y también lo podemos ver en los mataderos, en los frigoríficos, en los laboratorios diagnósticos, que nos pueden decir, miren, de las enfermedades que me vienen con una casuística de problemas de parto, de problemas ginecológicos, nos están viniendo más enfermedades como la leptospirosis, enfermedades como clamidias, enfermedades como IBR, enfermedades como DBV, etcétera, etcétera. Los servicios de salud pública en el control de zoonosis, que también nos pueden dar pistas, los centros de inseminación artificial para detectar tantas enfermedades reproductivas como las que acabamos de decir,
en tambos y usinas lácteas, donde podemos ver mastitis y enfermedades reproductivas, en los zoológicos, en el caso de peces, en piscifactorías, en centros de venta de productos veterinarios, es decir, y yo vendo mucho más, estoy vendiendo más este tipo de antibióticos, o estoy vendiendo más este tipo de vacunas, o me están preguntando más por este otro tipo de problemas. Entonces, todos estos, como la sociedad de productores, los centros de investigación, los centros de docencia como las facultades, son todos indicadores, ninguno son descartables, son todos lugares que nos permiten ir viendo qué problemas están sucediendo en esa región. El otro método de vigilancia es la observación de animales centinelas. ¿Qué es esto? Se toman unidades o animal centinela, o sea, un establecimiento o dentro del establecimiento animales, y estos bien identificados nos permiten analizar el estado sanitario de estos animales, el estado inmunitario de esos animales, ya sea detectados clínicamente o detectados inmunológicamente, o serológicamente generalmente, y son animales que, por ejemplo, son animales que no los hemos vacunados, que todos sabemos que no están vacunados, y entonces vemos si existe una circulación viral que nos permite, por ejemplo, detectar aftosa. Y decimos, estos animales que no están protegidos, o este establecimiento que no está protegido, vemos que están apareciendo lesiones que son sospechosas de esta enfermedad, como cualquier otra. Ustedes me dirán, no, pero aftosa no podemos dejar de vacunar. No, pero por ahí podemos medir la elevación del estado serológico de esos animales y nos permite sospechar si se ha elevado, y no vemos enfermedad, pero si ha elevado, ver si existe algún problema o no. Y hay muchas formas de, tener establecimientos o animales centinelas. Esto implica la implementación, como decimos en esta transparencia, de sistemas de muestreo para exámenes clínicos, para exámenes serológicos u otro tipo de exámenes. El cuarto método es la encuesta, los censos, los registros. Y acá depende de la habilidad que tengamos y la transparencia, uno la habilidad como encuestador y la otra contar con la transparencia del encuestado. Entonces debemos prepararnos para prestar atención, hacer un diseño de encuesta, un diseño para evitar riesgos que provoquen confusión, que sean encuestas que no nos lleven a resultados que no van a ser los correctos. Y por último, lo más evidente, que es estudiar el foco. Y acá es fundamental la asistencia rápida al lugar. Nos hablan de un foco, tenemos que estar lo antes posible. Y ahí es muy útil la presencia del veterinario acreditado, del veterinario responsable que está atendiendo ese establecimiento. Tenemos que poseer una infraestructura de materiales reactivos e instalaciones bioseguras para hacer el diagnóstico, propiciar el entrenamiento profesional permanente en enfermedades de baja prevalencia en la región, para distinguirlas fácilmente y tomar las medidas de mitigación adecuadas en tiempo y forma. Debemos estudiar cuál fue el foco primario, hacer que aparece cuando nos detectan el problema, los focos coprimarios que acompañan al foco primario dentro del periodo de incubación de la enfermedad. A eso se llama foco coprimario, aquellos focos que aparecen dentro del periodo de incubación de la enfermedad. Si el periodo de incubación de la enfermedad es 7 días,
todos aquellos focos que aparecieron el día 1, 2, 3, 4, 5 hasta el día 7, esos serán focos primarios. Y coprimarios son los que seguramente se han contagiado del foco primario y están fuera del periodo de incubación de la enfermedad. Todas estas cosas nos permiten ir conociendo. Emplear las medidas cual y cuantitativas, o sea, determinar la magnitud, la posibilidad de diseminación, estudiar las condiciones que tiene la gente en ese lugar, el medio ambiente, el huésped, si ha habido inundaciones, si los huéspedes están en un estado de sequía por lo cual no se han alimentado bien, hay inmunodepresión y por eso han tenido más oportunidad de que aparezca la enfermedad. Tenemos que realizar el estudio del comportamiento de la enfermedad en el tiempo, ver en el tiempo si ha habido estado de momentos, por eso se llama estudio de las series cronológicas, la serie de tiempo, si ha habido momentos de mayor o menor casuística en el año, para determinar las tendencias de aparición, realizar análisis de causalidad, facilitando modelizaciones de riesgo, de futuro. Todas estas primeras cosas son las que ayudan para establecer y usar estos métodos de vigilancia epidemiológica.